Hello gagayam, naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga wan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay ti amin, kahit kumanan, tagyaman kada kayo gapoy ti panang subsubaybay, wano pa nang padpadaan nyo kada ti amin nga uploads, ti pagayam yo. Itagon daway may sagot kada kayo ti part 19 compilation. Dito drama tayo. Manang Biyana! Manipod ka ni pagayam tayo nga Elmer, saan napudpud no nagan, tintay drama itang. Kastoy man ti kuna ni pagayam Elmer. Dear Manang Biyanang, adda idi laslastug ko. Tay bagbagak nga inhinyero ak nga uray sanbat. Tati kayat ko, agbilib da sino man kanyak, kat ngumato ti panagkita da kanyak. Rugyak man ti agsalaysay. Papanam, Elmer? Apay nalipatan timpakadak ini na minsan. Reunion mi ita nga kakadalan. Ina makireunion. Ay, ita day jay aya. Apay, di yu ikuyog ti asawa yu kano aya. Di nak ikuyog. Awa mo yung bagada. Iso sanay. Ang mga nusikan tulad asawa nga dayay. Mayaw awang kalaan. Hala nga ron. Ay, marabian ka kaday. Mag-overnight kami iti resort na papanamay. Iso bigat ton nga gawid ha, krimay. Kurt, nangalaam nga dita leather jacket mo. Gan cowboy akal lugong mo. Nakaboots ka pa'y. Kung namatlan mapan ka ag concert, iti kasta alangam. Bagbagay ko ka di malang, bakay? Wan, ngam nagpudot. Agbado ka iti kasta. Makinbado iti dayta aya. Badaw niyang kilpipeng. Binulog kaw. Di ka lagbay nga agbubulod. Sapay no isublim, di mo matlabaan. Nang anglit nga isublim. Magtala ka mamay. Hirurumong na launay mga asawa mo. Ibagbagak lang mo ti pagsaya atam. Nagdigos ka? Nalpasin na. Hindi pa'y kalman. Ay na, di ka man nagdigos itan. Agdigos ka ata kapudutan ija papanam. Sumngaw ti ang dud mo ija kapudutan. Ay na, resort di papanak. Agdigos at tuyay na. Hello mga bats! Kumusta kayo? Long time no say! Wow! Nagtaragi mo ti basta yun ni Elmer kakadwa. Kitaan niyo mo ti postura na eh. Oy! Wabo kan Elmer? Sinsado ka na. Ay, samot unay mga bats! Ay, nagpunot. Apay, di ka mapunutan ni leather jacket mo. Nakaboots ka pa. Ikatagtuhin tong madamdama mga bats. Nyay! Rugyan tayong tiyagsyat. Ay, wala. Siyak ti gumatang itisat kan pulutan tayaw. Talaga mas mani ka ita na, pare Elmer. Apay, anyat trabaho mi tayo, pare. May saak nga engineer mga bats. Wait, wow! Isupat lang mas mani ka, pare. Medyo lang, may pare Luis. Kaya nyay! Gumatang tayo na itiisat tayaw. No kasta, agawid ka na iti lugar tayaw, pare Luis. Kuman pare, pumanaw ako ni tisigo na trabaho. So nga kuyog tanton nga gawid nung malpas to reunion tayo, ha? Ay, kasta yan. Ay, kawin ah. Ay, paray. Agpautang ka man. Oray, 2,000 lang tanay. Naibusan ti siya tayaw. Ha? Kunak man na ito ti kwartam. Ay, wah. Diyan mo naala tayo wallet kon. Tay, kung first ko lati naalak. Anya? Bayadak daw no makawid ta. Promise. Anggal. Isubli kon to'y leader jacket mau. Kan to'y kalugong mo kem bots mau. Ano dahil ito nga angot? Nagang dudumot ito jacket kaon. Sa mga kami na malaban ti leader? Unay kamitag, Elmer. Kukam na ita. Di mo nisublay ta amang ano maakaran na kiti ang dudmaw. Ah, agpaisaw. Thank you marod angkal. Pagligos ka mamat. Uray mo ti kastan. Kasla tayo binulod mo idi asandok. Bimang shade. Gusto nga yung basura ka. Anya? Sayang? Kat nung nagbangsit mo naman. Di kansamod kami nagdigligaw, Selmer. Nya, kalmat. Digdi ko sa mo na, ha? Ada ni pare Elmer mare. Ay, rimwarmat pare. Apay ka day? Kwa? Singirat ko matay inutang na akwarta kiti reunion mi. Kasapulak namin taga-playa kiti sabali at trabaho kat awan usarag. Anya? Nangusaran na iti kwarta aya pare Luis.
Ingkatang na iti arak, iti reunion mi ngagkakaadalan iti high school. Nagdisnudo mat kami naging matang iti isyat mi. Saan mi mo ta pinilit, maray? Anya? Ay, una yan day dya tao. Manot inutang na aya pare. 2,000, maray. Ay, sapay awan kwartak. Tasyakla ko man timang bayad. Nalaka ta, agsubli akto lang arutan yung madamdama, maray. Sige pare, pasensyakan. Imbangam ko mga awang kwartak, Si kanti mangibaga, urayam nga agsubli dito'y balay. Di ka lang amin agbain. Siguro, nagpalapalastog ka manan idi reunion nyo. Imbagbagam man siguro ni Ijay nga engineer ka. Baybay anak ka din. May mayatang tikasta, ngam ti agbisbis yaw. Ay, di ka la agbain, iti kas tangar aramidam. Ibagbagam nga engineer ka nga uray saan mat. Makamuda, ano mamati daw ano saan? Apay problema aday tang. Mangibabain ka. Uray ko man, no, agpaiso na kita ibagbagam. Kasano ajak ibagaday ta ke naglalastog dagi jibats kaw. Kapot ta profesional dan. Kung namula sino da ngagsasaon. Iso ajak mo nagpatiwan Ay, ingka kabayadan dya utang mo. Di ka la agbain. Nya pagbayag ko ngay. Awan bayadak to, ano malak ti sweldo ka nagkarpintero kan nanaadureng. Danag man. Uy, ada ka mat engineer. Ay, ading ila. Tao maya mamangan dito pa kanam. Mabisina nyo. Katwan anyat order mo engineer. Ay sigod, adeng. Okay. Sige, mabiit laan nga rod, tayalaan ka engineer. Drinks ngay, anyat inumam. Ay, kwa, agdanumak pa ila ita. Patuloy ka, adeng. Nimsak baya pumanawag. Alam na tayo, regalo kang ka. Ha? Ala, anya maninday tingay engineer. Lukatam Wow! Bangbanglo! Imported sapay daytoy. Ay, wag! Ginatang ko iji a brown, idi na pa na nagtor. Kasta ka di? Wow! Thank you, ha? Awan ang nyaman na, adeng. Sige, inakaon. Ay, pakilis tampay man ladikin ng kanya. Awan mo ngamin pariyak. Sige, inayon ko latan itilista am engineer. Dalang araw. Agyaman na ka. Ay, agsublak to manay. Na umay kanto man ang kitahanan niya. Sika talaga. Rugyan nakmanan ako na. Apay ngay. Awan matanday, Chay. Ay, Elmar! Elmar lakay! Apay! Umay ka man, Bet! Apay, ayan! Nakitam jibang banglok na intad ni Auntie Julia. Awan matan. Diyan mo nakikita ka dito bang banglaw. Nalipatam siguro itinangikam. Unusan, baka yung padawa mo. Impadawat nga. Intad na nga rog kanya, ipadawat ko pailaang. Ay, sapay imported na dyan abang banglong. Tsak paila na us-usar nga maawan matan. Biro ka ma. Nalipatan na siguro tinangikabilang. Tulungan lakman nga rod amang birok, tapno mabiit. Uragan ano ka. Di mo mabiro kang dayayain. Tama nga nun, nalipatan mo intab mo gaya. Jack nga rod intad. Apay aya nga ipapilit mo. Dito'y lang matinang ikabilak iti dayjay. Di biro ka. Tanay, handa pa'y aramida. Ala, asino man ang nataka-chat mo, Ella? Kasla makilkilig ka Umanisang ka pa nga chat-chat. Ni engineer friend. Ay, asino nga engineer? Di ka na yun amangan dito'y pakanan? One friend. Di, saan agwapo? Nauyaw ka matlaunay, Sebyo. Uray saan agwapo ta engineer mo. Gwapo di bulsana. Baro pa'y ayaday jay. Kan taga ano Wen, barupay, takas na matimbagana. Kan taga-bangir nga ili. Gat, inakulon mo Saan pa'y tagpakiputak basit Tapno di na ibaga nga easy to get at Sebyo. Nay, adama baro abag ni Remy dito'y kabinet. Ay na nagpintas niya. Nanginan sa daytaw Nangalan na ngay nga
Imposible ginatang na. Gawa magkwarta na. Wanaw. Inted man na niyan tina balik bayan. Ay, alak man. Ikabil ko iti ko bahag. Tarumwarak na madamdama. Sakbay nga igawan na kila. Awatan ba itaw, inay? Ha? Anya mananday ta engineer? Lukat ama. Ha? Wow! Nagpintasan abag da ito eh. Irigalo man ang kanya, engineer. Barang matinagan tiri nam kanyak adang. Ke aklonin na mutay. I love yaw. Ay, malawanan. Nariknak mo at ikinasinsir mo kanya. Iso sige, aklunan ka. Ay, wow! Mayata. Ay, itangay ta, agayan ayatan. Apay, pabayadam, dagiti nagatidog alistak dito'y pakanam. Saanan Sana bale. Takanayon nakmat arigaluan. Iso abaybay amon dagiti utang mo, engineer. Ay ste, Elmer mahal. Ay. Imposible da ito yun na mapaspasamak. Makadlawa kon, Elmer. Kanayon matla mapukpukawan dagiti gamit ko. Ididamo, dagitay shampoo kan sabon tinapukaw. Sa idikwan, tay kabarbaro asandal ko. Idikwan, jabang banglok nga intod ni ante kabalikbayan. Sa ita, tay kabarbaro manan abag. Sabay, saan ko abag day chay? Aking bagay nga rod iti sapsapulam. Katno ilakok day chay abag, impautang tigayim ko. Ilakok iti nangingina basit, tapno da kumamat ganan siyak, ngamawan matan. Agpudno ka man, Elmer? Inalam ti bagay niya? Pangusara ngay, kapang babae mo iti jabag. Kumano pang lalaki ta, pagatapan na. Datala ang tagkabalay, Elmer. Asino kumangay ti sabali ang mga ala? Ang mga nun nalipatan man, tinangi kabilang. Sa pulam analaing hindi kang bastag pabasol, Mike. Kaano ngay nga ikasarnak, Elmer? Kun ipasarnak man, iti balay yung. Kaya't ko amam-am mo dagiti kakapsat kindadaktil mo. Ay, saan? Sampay lang ay tataka babaeng. Sampay analpas di balay, Mike. Madama pa'y lang nga matartariman. Siguro, dakil ti balayoan niya, ta engineer ka. Sika siguro tinang plano iti balayo. Napintas lakit din umalpa. Wala! Ay, dakil nga ron tagastos ka. Milyonan. Dakil nga rod at talaga abalay no kasta. Mabalin amaamuan, numano ti sweldom kas engineer. Kanayon sang adda project mo. Takanayon kamat ang nakaigam iti envelope. Basta kita ta, nakaigbil ka iti envelope. Dakil siguro ti sweldom. Saan man na dahi ta sweldo, ti pagsaritahan ta. Tiki di maipapangkada ta. Di pananggi kasar mo kanya. Saan Ti pa nag-date ta Nabayagan nga wawisan ka nag-date. Agkuyog ta kumamit iti pribado a lugar. At namaramid ta ti kay-kayat na. Hindi na mulapak ganay. Kaslasan tamot nga gayan. Ayat! Pasensya kan, Elmer, Ngam salsalwadak namin ti kinababait. Saan ko abas ta irukma, no sa anak pa'y ana ikasar. Ti kayat ko, nasinawak ama idatag iti altar. Ha? Lukas ta, nasinaw ka pa'y? Una, tasalsalwadak ti dayaw ko, Elmer. Ay, kumusta ngay ma? Ti the boyfriend ng engineer? Kastoy, naragsa. Kaano nga ti kasar? Lupason na kanupay dagiti nakapila a project na, Sebyo. Inyam amuna ka ni ti pamilya na? Saan pa'y? Lupason na pa'y kano apatarimaan ti balayda. Mabain siguro, Ay na, sabi lang ko mga rod, tagpay so dagit ang ibagbagan na. Pagduado am samot jay nobyok, Sebyo. Yes, Jack ilipak. Ngam sa bali dilit na kankuhan na. Kaslaglas-lastog. Kasla sana mapagtalkan ti panagrup-rupa, ken tigtignay na. At ang samot lalastog ginubyom. Ha? Ay pasensya kan. Agayem ta, isong isakit ka. Kaslag kabsatan. Isong ibaga at ipudno ang marikrik na. Ti makunakit kastoy.
Paliiwom na imbag ti family background dyan nobyo Di ka basta talagan kwa na Nariga ti mailawaan, my friend. Ilang, mabalintag daw iti pabawr. Ha? Anya dayta? Mabalinti umutang iti kwartam. Bayadak into no may abulan. Into maalak ti sweldaw. Ha? Nabiting nga rop ti kwartak. Inggatang ko iti materialis di balay kaw. Nagdakil to mo na balay. Mano ayati buludom no kas pangarigan, Elmer. 50,000 ko ma. Ha? Nagdakulan. Dakil sa mo ti masapsapulam iti pakanam. Sana ya? Nagdakil di pakanam. Ada pa isturmaw. Ay, adamot kit di urnong ko bayadamot lang Tadda pangusarak iti day di ang kwarta. Adda yor urnungak agatangan, Elmer. Why? Bayadak intong katapusan. Promise. Sige nga ron. Ay ayatan ka. Iso adi ka mabalin apaayon, Elmer. Anyamot na diyang asawam, Remy. Ilumlimbang anak mo tayo. Di nang samot malagi pantay utang na kanya. Ay, siya kung tiyagkid daw iti pasensya, pare. Mangibabain nga day dyan lalaki. Remy, inkakitahan di asawam. Madamaman ti panagsugal na. Apay, nangalana ti kwarta na. Nagadaw ti kwarta na ngay sugsugal na. Jack mo, uncle. Nakakitaan nyo kan kwa na tata. Tayo nakman danunan. Nabayagan di utang na kanyak. Anya, kit no oray sak adun tinautang na kanyak. Ang jak namlamaan na ngagbayad ta mapaayak lang. Ayan na ka di tata. Ija sigaw na pagsusugalan na. Amom jay ayuyang na. Ija iti papanambaraw. Sika ka di ti asawa ni Elmer manang. Ha? Uwan? Apay ka di? Pakawanan na ko ma. Namuak ngamin nga dagayam asawa ni Elmer. Iso nga imaya. Tapno umayak agkid daw iti pamakawan mo. Ha? Apay? Inaramnak namin ni Elmer. Taimbaga na nga wan asawa na. Iso nga inaklon ko. Ngam di ka madanagan. Tawan na pasamak itinagbautan mi. Anya? Kaniso nga imaya. Tao may kukumasingiran ti inutang ni Elmer kanyak manang. Kiawanan ba'y na alalaki? Aguray ka. Nanggatangam di tabag mo. Kwa, inregalo ni Elmer kanyak manang. Anya? Pati ka di dayta sandal mo? Inted na dayta? Wan manang. Uy no, talaga pagpungpung tutunak day jaya lalaki. Ay, apay nga da ka dito nga ila. Ulbag! Ay, anay ko, anay. Hindi ka tuwa. Nasatagdakan, Elman. Daytoy ma! Ayan, anay ko, ay. Daytoy pay! Ayan, anay, gusto na. Pag sinublatan daw mo itong panay. Kunam nga engineer ka! Ngam saan mat gayam? Ulbag! Kunam anapukaw dagiti sapsapulak agamit ko. Ngam si kamat gayam tinang takaw. Kat inregalom di tababaim. Yan, anay, pakawanan na bakit? Suray. Ala, sumurot kan di tababaim. Ta saan kan apagan ano, Elmer? Ha? Agsinatan! Jakon pagan ano da ita lalaki manang. Kukamlatan. Tila utang na ti ka sa pulak. Ha? No di ka agbayad. Idarom ka, Elmer! Ay. Pinagsinsin nublatan dak at tinungtong padaela kan ti asawa. Kat uray lalim mablabasit ti rupak gapuy ti katutong pada. Intayak latan ti rupak tabareng mapakawanda. Ngam kaskas di matagimura ti asawa kanyak kat sininaanak matan ni Ella. Nagpakpakawanak iti asawak, tadyak kayat asinaanak. Nabayag ngay nay ayok kat kaasinan napakawanak matlaang. Manipod idin, nagsingsing putakon, kat naamiris ko amin abidot ko, iso ang nagbalbaliwakon. Alakastan, to'y pagayam mo, Elmer. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Elmer, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyor nos para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina iti tunggal may sang.
Di pa kasaritan ngayon tayo basa ka ni drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo nga ason sa napudpud no anagan. Kastimanti ko na ni pagayam ason. Dir manang biyanang, may papan kadagiti dadakkel ko ti kayat ko apay drama kan ka. Tay dadapay lang ija abroad ti kapsat ko nagbali na barayuboy dagiti dadakkel me. Impalastog dati kadat anak day ija abroad, amang ipawpaw it kadakwa day ti kwartada. Rugyak nga rod ti agsalaysa. Anyat ko na ti Dr. Leroy Lakay. Adaw timparit na akanam. Bawal ti karne, napgad, nasamait, ganda dumapay. Adat na ilistaan ti may parit akanam. Day takot ti pangayatan nga pa-check up. Tatila ibagbagada may parit amakan. Ay, kat kapilitan man nga raw na ospital ka ta maulaw kamay. Agawit ta nga rudan lagay. Diyak kayat dito'y ospital. Ad-adang agkapsutak dito'y. Ipakitam nga raw na napigsakan at no pagawidin na tan. Di ka aglulupaw. Wala, bumangon ka na magmagna ka. Mapan ka agpakitang gilas ijayan dagiti nurse. Bagkatam ta dextrose maun. Anya, ay kasla maulaw akmat. Nakapsutak pa'y. Kasano nga raw na parwarin na ka no makita na nga kakapsot ka? Ay awan agtalinad ka dito ospital. May sige nga, Rod. Ikarigatak ti bumangon lakay. Hello, Manang Leia. Hello, Ason. Kumusta dananang kantatang? Nakaawid dan? Wan Manang, addadan ijibalayaw. Inkanto man ida kitaan ading ko. Bantayan pala ida iti sumagmamanungal daw. Takitaan dagiti kankananda. Tanay, pati ni tatang. Agsakit-sakit mat no dagduma. Ay na, kasano adida ag sakit. Kat nagsulpong damot. No anya ti maiparit kadakwada, yad addadamot. Un nga ron, iso amasapul amabantayan ida. Sige, tamapanak to numalpas ti trabaho, Manang. Nanang, umayak man. Ni, mangmangan kayong magayam. Anya day taapan nangan? Pamigatan, wano pangaldawan nyo. Ay pangaldawan, Ason. Umay ka ata mangantayaw. Ala, mga lakay ti platom di tan asaon. Nagsapamot a pangaldawan daytan? Mabisin kami nga minay, iso nagluto ka na sapa. Ni, anya ta si Dayong ay. Nagpupuskol mo't ti taba na akarne. Di mo't maiparit kada kayo dagita? Ano lamin na ita parit-parit. Bakit kung lakay kamay na dadakilyaw? Hanggang paritan da kami pala amangan iti kayat may akanain. Umadanin ti apit may. Iso nga ipaapas min at agsida iti kayat may asidain. Ay na, kasano no agsakit kayo manan? Ay na, di mo ngamin ibagbaga aasawn. Malaki din, mga lakamutan iti platom. Mangan kamutan. Kaim-imbagyo pa'y laang, ngam agsida kay manan iti maiparit nga ipaunagyo. Kasano no mapasublian kayo iti sakit yo? Saan? Ay danag mo aya. Napigsa ti resistansya mi kad itatang mo anak ko. Iso akanan me ti kayat mi akanan. Leo, papanan niyo ang agasawa ka bakis? Ingkam man irwar ti pensyon may kabagays. Ha? Pensyon niyo ite? Pensyon mi manipod abroad Anya kumapay nga Agipaw itman na jay anak may manipod abroad bayaw. Binulan na pawitan na kami. Isa binulan ti pensyon may. Ino kaya't mau sumurot ka sa ilibrida ka iti restaurant. No mayroar mi ti pensyon may. Sige lang bayaw. I-take out ang natulangay na. Ay, masanot kami nagbitbit iti take out bayaw. Iso ano kaya't mo ti may libre. Sumurot ka na kami. Ay na, nairwartan ti pawit jay anak ta bakit. Papananta ngayon. Ay mabisi na kon Leroy. Intaman mangan. Ijay eat all you can ti papananta. Nagsapa pa'y lang. Awan pa'y alas 12. Mabisinak nga rudan. Basta intamanganan. Kalpasan na. Inta agpaparlaor. Tanay na ang angragan to'y buong kaw. Sige nga raw.
Mapantan tayo nakmat agpamasahe. Ay saan? Masamasahe. Inton ko andi kanto man agawidan. Inkanto lag pamasahen ka ni Flavio. Libre pa'y. Ay, di naman agmasahe na dyan. Laglagan ti ima na. Kasla agap apros lang. Basta, di ka mapanag pamasahe iti babae. Padrasam ti mapantakaratsin ka manan, liroy. Nay, anya ngay day tabit-bit mo ka bagays. Bulbulong mat. Ay, wan kabagis. Nateng dagitoy. Inalak ijay uma. Saluyot, marunggay, ken bulong ti parya. Anya isagpaw mo ngay dita. Anya akarnay. Sagpawak man iti tinuno abangos kabagis. Ay na! Karni at isagpaw mau. Iso anak kakut-kutong ka. Takakastalat sidsidam. An nadak ti ipapaunig ko. Ta adon ti may parit at araon kanyak kabagis. Pat na kita. Enjoyam kit diti mangan iti kayat mo akanan Lakay ka lang arunan. Agan anad ka pailaan. Kanam kit di aminan. Tamatay kan tumatlaan. Kaya't ko pa itiyag biyang kabagis. Iso nga iwasak dagiti may parit at araon kanyak. Kan may siya, awan kwartak apag pa-ospital ko nagsakitak. Iso nga ganan nadak. Ay, no dakan ikan nila kay ko aka. Uray kanan mi amin na kayat may mabalain. Uray ma-ospital kamay. Ayos laan. Tutal, adda dya anak mi ija abroad nga gastos iti pagpa-ospital may. Wan ngam kayo matla ti marigatan nagsakit kayo kabagis. Ay saan? Tano adda kwarta, saan ka marigatan ka bagays? Isu nga ayos laan. Naimbag kayo pay pare. Nakapalingki kayo manan kinibaka mo. Ay, wan maray. Gimatang kami ti karga tayo nagdakkelarip may. Sabali nga man ti kwartaming agasawa. Sabali man ti para abas tumay. Nagasat kayo tada nga singpet nga anak yu di abroad pare liroy. Wan kanaimbag ko nam ta purinar tinasawa janak may. Baknang apurinar. Kat, ada ka din anak da. Awan pay. Ang oray awan anak na ta narangsak dalatang agdendin na. Din siya mo nagaw-awid di anak yun. Wan tama kumikom da nga kasawa. Ay wan, anyat urasan. Ay, alaw naman kahayap ang... Ay, Nay, barong sakit di tarilom ay wan, baro talaga. Binulan a baro tirilume nga kasawa. Ta binulan na pauitan na kami ti package. Ay, imbag man pare. Makapaapal kayo mo. Ag-expire nga raw na iti taraon ngay pau-pauit yan ang may. Ta di mimat kabaalan nga ibusan. Kat ipadawat yu, ano di yu kabaalan akanan pare. Ay way, ngam, itong dandanin ag-expire sa amin to ipadawat, maray. Ikaw, nagsakit tiyan ko baka. Apa yan, gay? Ibagam, no di mo kabailan tayo ospital kan. Sa kabalan ti sakit lang. Maulawak, Mila. Try na ko nag-hospital. Sige nga raw, tayo nakmangayab iti pangiluganak kan ka. Diyak kaya ti tricycle. Van, ti arkilan tapang luganak. Wayne, uray tadamat ti anak tangag bayad iti arkila. Pribado ospital anang ya panakken kalakay. Nangina ti mabayadan ditaoy. Uray nangina. Ta si kasfundak mo't anaimbag ditaw. Isu nga raw da dito'y tinangi panakken ka. Awagam ti anak ta eji abroad. Ipakaamam ti kaadak di ospital. Injat ko itayan amunan. Kahit agipawait iti kwarta. Kat automatic mabalin saan? Agipawit kano inton bigat iti gastusen ta dito'y ospital. Sabalin to pa'y kano ti ipawit na inton rumwar kan dito'y. Anyat ko na ti doktor nga ay. Maopera aksamat. Ay saan? Maala pa'y kano iti agas.
Basta liklikam kano akanan dagiti maiparit. Tapno saan trigger ti sakit ti tiyan mo. Adaw, ti imparit da kanam. Anya! Nagdakkel ti mabayadan diti ospital nanang. Apay ngamin adito ti imayan nyo. Ay na, di ka man sumanaw, ason. Apay, si kaya ti agbayad iti bill may. Kadya kabsat mo, Mike. Ha? Umapal ka aya. Ni, saan nanang? Nga maasi kayo kumamat ijay kabsat ko di abroad. Saan napidpidutin ti kwarta ijay? Pagrigrigatan na. Tinto pa'y agreklamo di kabsat mo. Si kantulakit dain. Apay, ada nga rod may tultulong mo kada kamay. Alaman, no ma-hospital kamay, jay kabsat mo ti aggastaus. Ken aben nga agas may, jay kabsat mo ti makamo iti aben. Awan may tultulong mo, iso nga guli magkalaang. No umapal ka, agpabaknang ka. Tapno maitulad ka mat iti kabsat mo anapintas ti biyag na. Nanang, Nalaing kami na dumiskarte di kabsat mo. Kan amo natin agpilay iti nakiasawaan na. Saan akasken ka ajay laki na gwapo di asawam ti pagkarkarit na. Ngam istambay mo. malahuston. Nakaado kayo manan iti naibagan. Asikaswan tayo kit din ti irorwaryo dito ospital. Hello, Ason. Kumusta ngayon ni Tatang? Medyo mayat magtan manang. Iso na laeng tapo manasyar damanen. Kat di pa'y nagimbag iti husto. Anya? Imbagak mo tadi da pa'y larumrumwar. Tama nga no masulisog damanan amangan itirwar kadagiti may parit kadakwada ataraon. Natangkan ti ulo da manang. Ay, agnaud ka pa'y man lang ijabalay ading. Tabantayam dagiti dadakkel ta. Ay, pasensya kan manang. Nujak mapatganday takid daw mo. Didak ngamin dengdeng-ganda nanang tentatang. Makaungot da no tubngarak ida. Katila maisigsidir dan. Nga awan ka no maitultulong ko kadakwada. Iso nga awan ka no ti karbang amakibiyang kadakwada. Anya? Hala, pasensya am idan Ason. Sige nga rod, mangkitak iti mabalin amang kadwa kadakwada. Tapno mabantayan ti ipaunag da. Kabagis, siya ti tinangdanan ni kanakan Leia amang kadwa kada kayo ni ti balayo. Ay, wan! Imbaganan data kada kamay! Okay. O kailangan kada kayo kanibayaw no sakti kadwayo kabagis. Ay, kitwan ah! Nalpas magaya man ti saritaan niyo iti anak ko. Uy, ta sweldoan na kano. Siya kano ti agpalingke, aglabak, agluto iti karanyo. Ala! Basta lalaingam ti aglutaw. Di mi kaya ti sinsinan alutaw kabagay. Bayaw Leroy, kabagis, ubay kayong tamangan tayon. Nakaluto ako. Ay, itayak pala mabisig. Nagbayag kang agluto bayaw. Anyat linutaw mamasida kabagay. Dinengdeng as nagpawak iti ikan kabagis. Anya! Abay, di ka nagluto iti karnay. Saan? Ta bilin ni kaanakan Lea. Ajak agluto iti karne ta may parit kano kada kayo. Unay ka matan! Anyat sirbi mamasuswilduan ngay no kasta! Kasano apo migsa kami ngay no kastaman ti pakpakan mo kada kami bayaw. Pasensya kayon. Ngambilin ngamin ni Lea na ita. Masapul kano ang mabantayan ti kanan niyo. Tapno baliklikan ti paragsagit yo. Uray agsakit ka bay! Adda kwarta dya anak may pagpa-hospital may! Uray makonfine kami iti makabulan. Awan problema! Tada kwarta ni Lea gastusin may! Iso nga oray kanan mi amin na kayak mi akanan. Nga oray may paray. Tada kwarta mi pagpagas may bayaw. Pumadaw ka lang nga no kontra ti kayak may! Hoy ha. Hala. Makamo kayo nga ron. No papanawan dak. Sige ah. Pumanawak kabagis. Hey! Makapawang ganas! Hala, ang robot na tayo, tamangan itirwar bakit? Itag sila ti bulalaw. Wala, takit marmarongga di tanti, pasango na ka na ta. Saan amalanitan ti iming kan barbas? Jay karne ah. Hello, kanakan. Pasensya kan. Tsak maanusan ti ugali na iti dadakkel mo.
Kan may sa, pinapanaw dakmat, isa pimanaw ako na. Awan problema, Uncle. Sana bali tagawid akong iti mabiit. Ha? Kaduwam tiya sawam nga agawid, Leia? Sana, Uncle. Si Siak lang nga gawid. Aya, alakit agandad ka nga ron iti biyahem ka nakar. Inak agpa-check up ta maulaw akmatan lakay. Sumurtak mata, agpatsik apak mat. Oras siya kumaulawak. Mabitla ang nga raw tawagak dyan ta. Ibagak nga agpauet iti pagpa-check up ta. Usaran ta pala ti kwarta ta ata sana tusukatan. Sige nga raw, siguro din tal agpatsik up. Tapno saan tamanan na maitaray iti ospital. Ada libre at check up iji barangay hall. Nanang, tatang. Ijay kay amapanon. Tapno libre ti check up kan agasyo. Ta isupay. Apay aya mariribukan kano private ti pagpa-check upan may asaw. Apay, si kaya ti agastaws para iti pagpa-check up may. Saan? Nga maasya na kinimanang. Sapay agawi din iti mabiit. Alya, nagkunang agawid ay. Imawag kanya kat agawid ka nun iti mabiit. Ay kat nasayaan nga ron at ang bakasyon kaya man di kabsat mo. Sigurado man nga ron din, ha? Nagitay bigatin apasalubong tabakay. Ay, sigurado na itaalakay. Ang apay nga tagay adi na imbagbag at ipanagawid na. Ay, kaya't natalakid na sorpresahan na jay bakay. Tatang, anda akon. Ha, ay na, anak ko, ay anda ka. Ay, apay nagkuntong ka anak ka. Apay kasta tarupam. Nagadumot ng tipiglat na. Pastor Gandak, tayo tiyo nagtipagsaritaan tayo, tatang. Diyak kilaim pagarup akas ta tinagdaldala na mitisidong ti asawa manak ko. Awanan baen na dyan lalaki. Awan karbangan na nangaramit iti kastakin ka. Pinadakil na ka na saya at ngam kinabikabil na kalagayam na dyan lalaki. Ano na yan? Nabayagan nga aramidan na tikas jay kanyak. Ngam inibibturag. Tano panawag. Awanan pangalaki ti kwarta. Tanabayagan nga awan trabaho kijay abroad. Nay maglakid din at saan kayo pa yan nagkasar? Saan ka marigata na makisinakin kwa na? Wan tatang. Isaman jakon. Jakon kaya ti agsubli ti sidong na. Adabas ti ta kwarta na iyawid ko. Isot pagpuunak ng agla ko iti kumporme. Ano sa kun ati agsubli iti kinarigat? Ngam ti agtuto o kak iti sidong tinaulpit nga asawa. Anay ko, nagsakit ti bagbagik. Maulaw akmanan. Oras siya karoon bakit? Kumaro man ang tisakit ti siya ka. Kan maulaw ako man. Nanang, tatang, apay. Anyat mapaspasamak kada kayo. Maulaw kami, anak ko. Ala, apan iso. Ada libre at check up dito barangay tayo ita. Kuyugan kayo nga agpa-check up. Ha? Mala, ni ason pa ti mangkuyog ka na kayo. Tayo nak gumatang itila ko ka barbecue. Aso, ne. Pasensya ka. No naglabas kami iti amam. Gapo iti panagsasaumi iti agkakasakit kan ka. Why na sound? Nagpalpalangkwat kami. Tinagtagibasit na ka pa eh. Sorry, mate. Leia, anak. Ngayon, di mi pinanunod tirigat mo ijabrown. Nagbalin kami abarayo ba? Itisan mi mata nagbano ka na kwarta. Mala, bye-bye yun dagita. Agpaimbag kayo kitde. Wan mat ngamin, tatang, nanang. Ala, urnusin yun ti bagbagyo. Takuyugan kayo amapan agpa-check up. Patpat ganda kayo adadakkel mi. Iso adida kayo mabalin abaybayan. Patpat ganda kayo, mate nga anak may.
Nakitak no kasano ti panagbabawi dagiti dadakkelmi. Kapoy timpakpakita da iti kalabas. Adon dagiti rikrik na anday ti bagida ngem di mi idabaybayan. Kat agtintinulong kami ti kabsat ko ang mga sasikaso kadakwada. Kat ita bantay sarado dan kada kami kan ni manang ko. Kadagiti ipapaunag da tapno maliklikan ti panagatake ti sakit da. Saan matan na nagsubli ti kabsat ko ija abroad, katadamatan pagtagilakwan na itagduduma natin, ije tiyendaan. Alakastan, ti pagayam mo, ason. Alagagayam, ditan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam ason, dito'y darama tayo. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Manang Biyana! Hello, nagkapo ka ni pagayam tayo Frida sa napudbud no anagan, tintay drama ita. Kastiman ti kuna ni pagayam Frida. Dear manang biyanang, nabayagan na balo ti inamik at manipod na balo, pasaray maki boyfriend, nga mawa nagbayaga boyfriend na tapasaray lukwan damat. Nga moray maminano lukwanda saan latang agnaknakam. Aging gagay ti may sangal daw, nagawit ti taga syudad akabsat ko, katinawis na ti nami ang makipagnaad kadakwada ti sumagmamano abulan. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Nanang, ada kayat ni Dalen nga ibaga kada kayo. Anya day ta anak ko. Nanang, kaya't yun ti sumurot kada kami ijay syudad. Ah, anyat ko ak ije syudad ngay. Umayo pa'y kaduan dagiti apo ko yun. Nagbakasyon ti babaunan me. Boring mat ije syudad. Awan kinaaruba ijay. Di mo am-amu dagiti kaaruba. May mayat kit di tamaliklikan nyo ti makimarites nanang. May mayat ijay, tawan ti marites. Jak sanay iti kasta. Mas sanay ko diti probinsya. Taam-amok amin a kaarubak. Ken inal daw ang makikaarubak ditoy. Agawid kay tumatlaeng, no agsubli ti babaunan nanang. Sige nga raw, sumurutak. Ngamnay, ipakpakaunakaon. Jak makabayag ijay. Agawid ladagaws. Ne, Dalen, Noy kuyog mo ni nanang ije syudad, bantayam. Ha? Apay, Bantayam, tamang ano, sumarampiting tuman ijayan. apay masapo lang mabantayan. Katsan mo't nga agsakit. Napigsamot ni nanang manang Frida. Jak ngamin imbagbagakan ka ti inaramid na dito'y lugar tayo kat. Anya? Inaramid na nga? Kano makisinsin narak idikin ni kaloy nga asawa ni Ising. Anya? Manang gundaway mo da dya kaloy. Ta kinukwartaan na ni nanang. Binulbulat sing na. Namatimot ni nanang iso atilay ni inted na. Kano dandani na indarom ni kaloy. Ngam linapdak ta may babain laang. Ni, adagayam kasta nga inaramid ni nanang. Apay di mo imbagbagangay manang. Ay naagungot no ibagakken ka Dalen. Ang sana balay ta nasulbaran. Anyan ni nanang? Iso bantayam ni nanang ije syudad. Mabalin di mo parparwaran. Pagtali na udem lang ije unag ti balayo. Alam manang, di ka madanagan. Bantayan mi ni nanang. Dalain, am-amum ka di day ta akarubam. Jagkap kapi iti paraangan da nanang. Way, Amok ti rupa na, ngamjak amo tinagan na. Dayta tay nakagatang di ta inla ko tay sigod akaruba mi. Apay aya? kasanaw, namintalo na tiliwak akita-kitain na. Anya? Naira nala siguro akinita na kayo Namitlo nga road, binilang ko. Katbaybayan nyo Ita lang amin makita na kayo. Crush na ko Nagpik ngamin ti panagkita na. Anya? Tila ibagbagayo mat. Bakbakatan kayon ngam dayta crush ti ibagbagayo. Lakayon dayta, saanon nga ag-crush. Kano ag-crush man bilang, jay ubing abalasang ati kurso na daon na. Abay, anyat pa nagkitkitam kanyak. Bakbakitan launa yun aya. Uray senior citizen na.
ubing pa'y tilangak. Ado pa'y ladagiti agkras kanyak. Dalin, apay sana malamin ni nanan. Nagkikiti nagiti isusuot na apalda. Ay na, jakman amukan kwa na. Dandan ni nabalkot amin apasit ti bagik. Ngam ni nanang, pudutan ka no. Kanayon pa iti panagsagay sa'yo na. Naka-lipstick pa nga oray adalang dito unag ti balay. Bye-bye amon no kasta ti kayat na. Ibagam tagbaro iti nagayad. Kan pagjakitam, madamdaman, agpanatan. Ibagbagak mat, ngam dinakmat dengdenggan. Kan kanayon di tarwar. Inruar na di may sa tugaw. Kat nakasikawil nga kuy-kuyakoy di arubayan. Sana apro-aprosan ti lupuna. Bayam, takasaritak tumanan. Wala na takababain. Kita nagiti karoba. Ibagadan tukid di nga da retired ababayadan na bakit dito balay. Kababain. Anya, nalabas mo ta sa ababayadan bakit Alex? Kati sumat. Kita amat kami titsura na. Nakasando ken nakapalday tinagkiting. Sa di pa'y agbra. Santo pala nakalipstick ti nakalablabasit. Kan pasaray agpayubyupay. Ala, tabagbaga akto. Dayjay manan ni Daryaw. Agpapainit nga agkapkapi iti arubayan da. Ay, rumwarak man. Dain kundi exercise dita paraangan. Agin kakantaak tapno tumalyaw dito'y ayan ko. Nagwapo kan manong tumalyaw ka man. Umisem ka man biyag ko, di mo kad ipaidam. Hindi kaya ti malyaw. Isumak iti makapaawis nga isaw. Ay. Ha? Naghay! Hello! Kayat mo ti pandesal, isaw-saw mo di takapem. Ada kaya ading. Adda manong, mabiit laang ha? Urayan nagdita, tayalaan ka iti pandesal. Oh, ato iti pandesal, manong. Thank you. Siya gayam ni Bernalen. Berna in short. Si Kangay, anyat nagan mo. Dario. Ay, Dario gayam. Nabayagan abaluak. Si Kangay. Baakak. Ay, kasta aya. Mayat nga rod agpada taan nawaya, Dario. Agsaw-saw ta Ha, mabalin ayat ti makisaw-saw di takapim, Dario. Katuan Bala, agsaw-saw tayo ti pandesal. Pensyonado kan sa, Dario. Hehe. Rabiin nanang, papanan nyo. Anya day taigam nyo, naka-paper bag. Ay, kwa, basura man? Inak agi basura? Saan nga schedule ti basura ita? Inton maminsan pa abigat ti panagbabasura. Ay, wunan niya. Ay, inak man pa'y agpaangin, nagpudot. Ala, nakalamlamin. Napudot ko na yung? Ay, di kay rumuaran tarabiin. Di taak la arubayan, anak ko. Uray 10 minutes laeng. Anya? Ay, ingkay nga rod a jacket Malamakan kayo. Saan? Dagaangan na nga rod. Kastoy kaon. Dahiti, Dario. Uminom ta. Tagimata nga iti arak ken pulutan. Agin inom kaya. Kitwin. Kastoy tilibangan mi iti probinsya. Maburing ak ngamin nga agigan di tao nagtibalay ti anak ko. Iso nga agsyat taman. Pagsyatan tangay. Mababagit tayo bisitak akakaanakak. Madisturbo na. Kat uray dito'y taarubayan yun, Dario. Adamat tugaw kan lamisaan dito'y. Sige nga ron. Mabit lang tayo na mangalay ti baso kan danom. Agawid kan, Berna. Rabin. Mabuti nga kagawid. Ang mga nuad ramang gamat kanyak iti dalam ko. Asidig mo ti malayo nito'y.
Dito lang karuba balay. Dito ako na maturog, Dario. Alia, sigurado ka? Wine. Na magnitaking kan, Dario. Nagwapo ka. Nagpintasak. Iso nga agbagay ta. Ha? Nagturugan nyo idirabi inanang. Napuyata na kanangururay kada kayo. Pinagdandanag dak. Ay, pasensya ka anak ko. Nag-shot kami ngamin kini Dario. Kat nakaturugak di tabalay na. Anya? Anya ka din day tangar aramidan nyo? Adan nagkinaawatan mi kini Dario. Inaram nak. Inaklon kumiten Total, agpada kami mat anawaya. Kan awan lin na kayan kan binak kitang kini ayat. Anya? Anya day tang ibagbagayaw? Basta di daklakdan iti kayat kung aramidan dalain. Agtalawak no kontraan da. Pagawidam lang ano kasta tararamidan na. Amangan no mangibabay ni nanang dita. Umay ka man manang. Tasikat imangiyawid ken kwa na. Amangan ngamin no masair tirik na no pagawida. Sige nga ron, may kami kanila kay. Agawid tayon, tamangan no mailawan kayo manan dito'y nanang. Diyak agawid. Awan mang bantay kadagiti kakaanakam ditoy. Kinasarita kun ni Dalen, imbaga kayawid kayon. Ala, ingkayim pakin dagiti gargaret yung agawid tayon. Diyak kaya ti agawid. Dito yun ti kayat ko pag naadan. Agawid kayo nanang. Tapag sublikon ti babao nandito'y balay. May mayat iti probinsya pag naadan nyo tapresko ti angin. Apay ay apilitin dak nga agawid. Kadyak nga rod kayat. Apay, adda di yung mapanawan dito'y aya nanang. Wain adda. Kat ni Dario dayta. No papanawan dak dito balayaw dalain. Okay laang. Tadamatan na kasagana apagakarak. Agden na kami kanon kini Dario. Ay di kay mangibabain dito'y. Di kay kadipila nagnakami tinapasamak kada kayo iti probinsya. Sa bali ide, sa bali met ita. Nasaraka kon ti lalaki apud no amangay ayat kanyak. Nanang, kam amo yu payla iti dayjay alakay? Makidan na kayon ken kwa na? Nasingpet ni Dario. Seryoso la ang tirupa na. Ngam nasingpet. Kenrumbeng la amaragsakan kayo. Ta pensyonado ti agbalin atatang yaw. Ken adda pa'y bukod na abalay. Di kay kumagdardarasudos nanang. Narigat ti pampanunutan yung aramiden. Sana kaskarina dayta. Inadak, anak kayo laan. Isu asyak ti masurawt. Di kay agpakalaeng amang isuro kanyak. Pinagtalaw da kundi tabalay ti anak ko Dario. Isu nga agnaeda kundi ti balay mo. Total, adamot tin nagkinaawatan ta. Ah, kaya't nakayaber na. Nagloko kan? Katuan mait. Nagkinayat tangaro din. Ay, kunak ano bunga na ti Bartok tanay jay. Sika talaga. Kit, anyangay. Agnaedtan di ti balay mo. Kwa, damagag pa'y Ha? Pagdamagam? Kwa, damagag to pa'y adito'y bagik berna. Ay na, wen ko nam kiding. Taimot ko dagiti kawis ko. Dito ya kun amaturog, wen. Di ka agdanag, tanalaingak nga agluto. Ilutuan ka iti agkakaimas at araon. Sige makamuka. Awanan, naulawan ni nanang bakit? Ay, wan nga rod. Ay na, problema mat dayto'y nga aramidan ni nanang. Bakit ni nanang? Ngam adda palagayam ganas na maki-boyfriend. Ay na, sigo da nakasjay na. Manipod na balong. No adda lalaki ang makita na, kiddayan da labasit. Ay na, makilig adagosan, kat mainlaban. Masapol nga rin na mabantayan na na yung pag ninanang mo No kasi gayam ti ugali na. Ay na, uray ka sa no ti panang bantay mo. No talaga natangken ti ulo na, ikagumaan na lata. Bakit kasarita tangarod ni Tata Dario Anya nga iti bagata. Namagan ta, no talaga mo't napudno ko ni nanang. Ta pagkasaran tayo idang. Anya? Bakit kanla kay dan? Agkasarda pa'y laang? Katuan apay, dahil tila ka di ubeng, ti adda karbangan na ngagkasara. Pati bakit kan lakay
Alang aron, kasarita tanto ida lakay. Jak amo no anya ti plano ni nanang mo balasang ko. Iso ti pagdamagam. Ha? Ti plano me, kat agden na kamen. No desidido kayon ngagden na. Agkasar kayo nga rod. Uray simple laeng akasar tata. Ay sus, awan amok dita. Ha? Ay na, bakit kanlakay kamen? Saanan ama sa pulit, kasar-kasar? Agden na kami lagtan, di ba, Dario? Makamo kang ang desisyon, Berna. Nanang, kas makita kat da kayo laeng tagdisdesisyon. Saan anapod no ni Tata Dario kada kayo? Pasensya kayon itinaybagak, tata. Okay lang, tapod lumit balasang ko. Ni nanang mo tinagdesisyon iti panagdin namin saan asyak. Paspasuro taklakin ko na. Ha? Nanang, agawid tayon. Agawid tayon, ije probinsya. Apay ay aday ta awid-awid ibagbagang mo, chika, dalin. Basta agawid tayon. Saan ko manatangkan ti ulo yo? Awan pagdanagan nyo kanya, ta sa anak nga agrigat itisidong ni Dario. Ada pensyon na, kan ada balay na. Ay sus, di mo naman ti pensyon ko, Berna. Tapaggat-gatang ko iti agas ko na dyan. Ha? Ay, awan problema, Dario. Makitinulong ak nga agtrabaho, aglako ak no isaw. Mabiglang, umawag dagiti amok. Panawan kayo biit. Nanang, saan aseryoso ni Tata Dario kada kayo? Anya asaan? Ka nakasirseryosong tupay nga agsasaw. Di pa'y umisam apulos. Nanang, ti kayat ko asawa. Agawin kaki din daling. Saan da kami napakibiyangan ka ni Dario? Tanataangan kami. Ang moment yar aramidon may. Agawa ang Berna, agimpaki kan ta sumangputan dagiti amok. Ha? Amom nga. Nagitagim pala dito pagkirkirti kerak ah. Kirti kerak lang dito ko. Aniya? Sa pumaraw kan dito, naamangan no pagong tandak kat ikatandak. Di na ngamin amo ti kaandam dito balay da. Kahit kasano nga rodan ti relasyon ta. Awan relasyon ta. Inaaram ka ayakat saan mo. Gan oray nagkabalay ta. Awan na pasamak ka na ta. Talakaya kaon. Iso nga awan tirumbay nga kamat mo kanyak. Ag-friends talatan. Aniya? Alahan na rasem. Agimpaki kan. Tagdalusak pa dito balay. Agawid ako ni Jay probinsya, anak ko. Ne, kunak mano diyo kaya ti agawi din. Manangalilaw magayam na ya, Dario. All bound. Isu nga rod ako nakasaan aseryoso kada kayo. Patpat yun yung mga ngamin. Ala, agawid ako. Tanagalas ti experience ko dito eh. Ay, agkupit lang ti barukong ko numalagip ko ti inaramid na ya, Dario. Alang nga rod tay tulod kayo. Kan agsublin ti babaunan mi inton bigat. Isu nga okay laeng, ure agawid kayon. Nang, agrubat kayo tente agpasyar, tapno makailiw-liwag kayo. Masadutak arumwar. Awan ganas kong agpasyar. Ni, anya tararamidan nyo di takida yun ngay. Kinalbuyo mo dun. Uy, tapno awanan ti maawis kanyak. Pasakitan dak tumulaang. Paalasak ti rupak, tapno di dakon armen dagita awanan bain alalakay. Ha? Kan oray ti buok ko. Putdekaon. Ni, ala, madi intay lay papukit sa nanang, tapno napintas ti pan nakaputad na. Sanan, takalbuak mo langan. Pukisak amin na nabuok ko. Ala, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Hey, nasakit nga min tinakam ko. Nasakit ti barokong ko. Ay, nasakit ti bakrang ko. Nasakit ti tiyan ko. Kan, amin na yun. Hey, kastoy ti epekto ti panagloko kanyak na ijay alakay. Ala, lipatan yung tinapasamak, nanang. Makailiw-liwag kayong tumulaeng. Katsapay la kuma, tapag nakman yun dayta.
Kunaklano madadaalan ti limbong ti panunot ti nami tatilar aramidan nan iti bagina. Isabi nan taya ka na imbag, ta nagbutengak nga mga nagaramid iti sana na sayaat. Ngam kasi nakalpasan ti sumagmamano a bulan, nakalipat metlaang ni nanang kat nagsubling iti sigod, ti kinaganay kay na. Alakastan, ti pagayam mo, Frida. Ala, gagayam di tamanan, tinagpatingkaan ti sabali manan, napakasaritaan. Didi drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you and God bless! Hello! Naimbag nga orasyon manan papagayam. Daytoy manan ni Jenna Almoite ang mga kakamakas Manang Biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Isurat ngayon tayo drama ita, kat nagapo, ni pag-ayam tayo naglingad, itinagan amare. Ngamsak bay na, kaya't kumampapok kawan, itinaragsak apa nagdenggangag ni Julius Insyong ditanagay atok. Kastamutan kanimanang na Jonalyn Insyong Mariano. Ni Ma'am Leonida Bagalya, ni Marisa Raceles from Jacqueline Nofis, ni Estrelita Pilayo ken ni Cheryl Wakit. Kastoy maanti ko na ni pagayam mare. Dear Manang Biyanang, naimbag nga oras mo, kastamatan kadagiti kakadwam nga agdram-drama. Ada asawa kat iso ti pagtarayan ti istorya. No mabartek nila kay ko, agbaliw ti aksyon na. Rogyak nga rod agsalaysay, idi kakaskasarmi pailaan kan nila kay ko. Aldawan, Mari. Agring kan. Aldawan. Ay, ala, naladawak mo tan anak kariing lakay. Ay, pasensya ka. Unay laki din ti patpatgak nga asawa. Ala, umamon kan. Dagar mo sartan. Lukas na, si Kanti nagluto. Ala, kababainan lakay. Lalaki din ti patpatgak unay nga asawa. Saan nagaputa si kati babae, kat trabaho amin ng ti agluto, aginaw, agdalos, kanda dumapay. Nagtindulong ta. Ay, talaga nagkasata. Takaskan ka tinakiasawaak. Awanan ti sa pulik pa. Agyaman iti day ta panagayat. Ay na, nakaragrag sakak lakay. Kastak matkan ka, Mari. Umayak man balasang ko. Ni, da kayo umot gayam tatang. Sumrag kayo Ay, wen. Apay, di ka nang lukat iti pakanan niya. Sa anak amang luklukat iti kasti nga aldaw, tatang. Kaiso ti schedule ko nga aglaba. Ay, kasta ya. Sumrag kayo tatang. Ay, kadwa kumaka ni nanang nyo hanggang nasakit ka no titumang na. Simraw ti rayo man na. Ay, umay kaila kumusta? Ayan ni Aldaw. Napan na inuwayway tinuang na, tatang. Ay, kaya kumusta ngay man ni Aldaw? Nasing mo lang, di anak may balasang ka. Ay, tatang. Awanan ti sa pulag pa'y kankwana. Nakasingsingpot unay kanyak. Nagagatay. Ay, nasaya at no kasta. Ay, saan mo lang agbarbartag? Saan, tatang? Dinsamot umin-inom iti arak ni Aldaw, tatang. Basta di mo itulok at tumimtim iti arak, tasabali day dyan no makainom. Ha? No kasta, naging inom idi baro kailaang, tatang? Wen, damot tayo pa naginom na ide, hanggang sagpaminsan. Basta timbakunak, bagbaga makanayon ti asawam. Ibaga maliklikan na ti tumimtim iti arak, Wan, tatang. Masapol ang maisambot ko dahito alutwan. Naibusan ti may sa aputahe. Magustuhan da nga ng titimpla ti may sa aputahe. Iso ang nagbiit ang maibos. Maray. Siyak ditan. Tayong kasi kasuan, dagiti mangmangan. Ni, apay, nalpas munter aramidam ijay talon? Wen, dinardaras ko tinagparaspas, tapno matulungan ka dito pakanan. Ay, naimbaglakit din. O sige,
Pakituloy mo man nga rod agalipan dagiti Ricardo. Tasyak tong timang timpla no madamdama, lakay. Aday ta, nakalapakon bakit? Ala, Aldo, si kamot ti aglablaban, lakay. Wen, tapno awanan ti aramidam inton bigat. Day talagi sa lapayan ti aramidam no bigat bakit? Apay, di ka mabaeng iti kastangan aramidam, lakay. Ang mga no ibagada pa'y nga Andres ka, no makita da si ka ti aglablaban. Bayan ti sawanda. Awan kanyak day ta. Apal dala kanyak day ta no bilang bakit? Taan nakapimpintas ka nga inasawak. Bol. Yag mo din dagita imot mo. Ta sumraktan di ta balay. Amo ka nabanog ka bakit? Iso naglutak iti pang malamanda. Ay, agita saraki di na. Agpalpata pa sa tamaturog bakit? Una, maditi agid da adagos no kalkalpas anangan. Ne. Agdan sa umay, lakay. Wen nga rod. Insan! Oh! Umay kami, man! Insan! Aguri ka. Mabusesak day jay Asino, Aldo? Ni Insan Berto. Insan! Insan mo birto day taon! Kadwak ti kumparay! Umay kami, man insan! Kunak tupay kahit. Nakalagip ti loko akasinsin ko Alakat inkapastrakan idan alakay. Nabartagdan. Nakaadudan iti nainom. Anawaak man laidan tan ni Rabiin. Aldo, lakay, gusto daytan. Nabartag kayo. Bayaw Berto. Gusto ko man ti panaging inom yo, Rabiin. Ay na, bye-bye anda kami, Mari. Italaang daytoy. Ala, ingka maturugan, Mari. Taibusan mi pa ito insang padainsan ko nga ara. Sayang itech. Apay kasta ti panagsasaom. Apay kasta ti panagsikawil mo. Sikawil ti babae daytaan. Panawanda kami dito yan. Di ka man makibit biyang dito. Go away, Mari. Jesus, Aldo matgaya man. Awan ti asawak dito'y idami. Ay, naiturog na nga tayo salas. Inak man kitaan. Lakay! Lakay! Awan man dito'y salas. Ay, agkaiwara dagiti buti ti arak dito'y. Napananan nga iti asawak. Nagkukuyog da nga ta kada insan na aberto arimwar. Nay, awan mo dito'y di anak, may balasang ko. No, kasta. Ay, napanan na nga tan nga eh. Di mo mawagan na ya. Kasano ang maawagak, nanang. Kat imbati na mo't di cellphone na. Nagiinom da ngamin idirabi eh. Kadwa na da insan na. Ngamjak mat napuutan ng tirurarda. Ta nakaturog ang ngaminan. Anya, nagiinom da ko nam. Una nang. Ay na, isumat lagayam Ay, awan mga roden. Ha? Awan man nga rodent eh. Anyat kaya kaya sa una nang. Ay, asino kasinsing na ti kadwa na. Taiso ti kontakan tayo. Jak amo ti contact number ni Bayo Berto nanang. Isu ti kadwa na idirabi eh. Kanjay kumpare na. No kasta nga road, ni Berto tawagan tayo. Ada cellphone number na kanyak, dayaka na ka. Hello, Berto! Sa dino tayan, Mau? Anda, dito balay mentay. Abay, yan? Damagak lakuman o kadwam ni insan mong aldaw. Awa, ang kadwa di na ba ay? Tarimor kami. Napangkamlag na ilay. Ngim nagsisina kami mo ilay di parbangaon. Anya, kahit na pananangarudan nga ay, saan mo ta nagawid? Ay ka, mga nung nagawid, di balay ta kumparay. Isuda nga minti nagkuyog. Anya, unay mo't nga minan. Apay nga minan nagiinom kayo aya. Lik-lik-likan na lang arudan ta ginom. Ngam pinainom mo pa ilang madya kasinsin mo. Nay,
Kaya dyan mo amo, li kang nagantiyara kantay. Kumaysa, kailiw ko mangarod ang makapandin niya kasinsing tao. Awagan man di kumparem. Tano kadwana ni Aldaw pagawidan nan. Unan tay. Sige nga Rodan, bye! Bye, Mike. Nala, urayam latan ti panagawin di anak may maray. Tanay, nakasarita ko ni Berto akasingsin na. Sige nga rod nanang. Agawid ako, tainak pa'y manglukat ijay pa kanan. Sige, balasang ko. Awan man nga roden no kasta bakit. Nasumok naman ti ara kain. Ang bulak-bul man nga roden Wan nga rod Unay mo day nga anak tan. Kunak nagbalbali wunta ng asawan. Ay sigurado amanuman nga aldawan nga agpukaw day jay bakit. Ay narugyan naman ang tisigon nga aramid na. Ay, Sapay kumata agawid mo't laada agaws. Ay naapo nakababay ni di asawa na bakay. Nukastawan pa ininsang kaw ipag. Ay, awan pa'y nga rod bayaw. Ay, Iso pa nga asimahan takuyugan nakamapan ijay balay da kumparem. Tama nga no aday jay. alang raw. Mabilang harot ako yugang ka. Ay na, aginunta, aging gatkay kayata, Brandon. Ay, dagi jay, dandayin san aldaw ipag. Agin inom da ka ni kumpare, iti paraangan da. Huwag nga rod. Ay na, nagtaer ka talaga, Brandon. Makapainlove ka talaga. Ay, nay, na, awanay. Nagladlad man yung tinsang kaw. Bading ka dit ni asawak, Berto? Apay di mo amo ipag. Kuno sigo da kasta. Anya? Ay, agawit ang Berto. Diakon mairusok akitaan tar aramitan di kasinsin mo. wen balasang ko. Sigo da nakasjay ti anak may. No agbartag, sumagmamanong aldaw nga agpukaw ijay balay. Pudno ka di abakla, nanang. Ay, agladlad mo nga ron no kasjay amabartag. Ay, jak man namo no ape kasjay ti anak may. Nanang. Isu nga ron adimi kumakayat at tumimtim iti arak. Ngam di namot maliklikan. Adulat tamo dagiti mga awiskan kwa na nga aginom. Katima ko na kat istriktuam di asawam. Tapno maliklikan na ti agbading-bading. Sige, agawid ako, nanang. Mari, asawak. Sorry bakit, noitak lang agawin. Pinilit da ka na ginomedikal man. Pakawanan na ko ma. Promise, maudin day jay. Jacqueline Pagaro, pagbalin ka matgayam abakling no mabartag kaldo. Sorry nga roden na mahal. Sana na maulit. Ayayatin ka. Sorry. Nga maminam tagpaiso, bading ka. Ay, san? Malalaki ak mare. Nagkunamot abadi nga. Apay nga ro dakas di tinakita. Kainin narakop mo di kumpare mi di nabartag ka. Agbakla-bakla ka. Wah. Awan day jay. Pasat la tiragragsak ni day jay bakit? Di mo kumaikan itim madi kay papananday jay. Wen. Sige, palabsak day jay. Basta sana na maulit ha. Kan nga agbartag. Insan, umay ka manawisin, tada papananta. Sa dino insan? Inta makidaya di bangir a barangay, tagkasarte anak ti kumparay. Kastaya. Papanan nyo man, Berto. Awisang maninsang ka, ibagtayong ka mamakidaya. Kwa, likliklikan ngamin ni Aldo ti aginom iti arak. Di ka madanagan, ipagtawan arak ijay. Anya? Wen bakit? Jack uminom. Promise. Siguradom lang ang Aldo. Tano agbartek ka, agsagana ka kanyak. Kun uray si Kaberto, agsagana ka numabartek ni insan mo. Dalag mo na ya. Sakti makamaw ipag. Agsatan sa uray may salabuti, insan. Ay, kwensan. May salabut, ay. Kalpasan na, gawid tan. Sige. Si kalat tati makamon insan. Ay na!
Nagmayat ko mati agsala. Ang mawan mo dito, kar. Ay, nagmayat kat ko manti makisala ka dagiti nagtataraki. Baros. Madamdama pa'y tisala, insan. Nayunan tapay nga ron, ti ininom ta. Ha? Apay pakurangan pa'y rayta, insan. Wan, bitin ti ininom ta. Sige, mabilang araw ta mga lakpay. Ada kami ni Ipag. Sorry, Mari. Nabartag ka manan? Ha? Di mo't kunak adi mo bartagan to'y asawak, Berto? Ay, nagpili mo nga main. Come on, insan. Sumra ka pa, itagkapeta. Uy, insan. Ay, Ipag, saan na balay? Tayo nyawid ko ninsan nga oray na bartakan. Rumbang laang, kasi ka tinangawis kan ko na. Ha? Ay, nagtagaan. Ay, bumulad ak man iti bestida man na ingpis, Mari. Super hot adi. Anya, ay por Diyos ka mataldo. Saan man atila ibagbagam? Ay, mabiit lang, tamangalaak iti pagsukatam. Ay, wisko type ti pantalon. Bestida ti kayat ko, tapno press ko. Nakaturugan ti asawak, Berto. Mabalin mong tagawin. Ay, kaslamo maalyawa, di tarwar. Nagsingat. Ha? Mabuto nga mga agawid, ay. Mabalin na makiturog dito balayaw, Ipag. Oo na. Bahala ka, Berto. Ijay ka nga rod may sasilid. Ure dito yakon pa maturog, Ipag. Sigurado ka? Kuway, nadaga nga minu di kwartaw. Aldo, agpudno ka man kanya. Anya ka diti agpaiso a kinataom. Pudpudno a lalaki, wano talaga abakling ka. Malalaki ak, Mari. Ibagam tagpaiso. Saan ka aguraan ta maawat na? Basta ibagam tagpaiso. Talaga ka di abading ka? 50-50, Mari. 50-50 nga. Sorry. Tangay pilitan na ka mga ibagay iti agpaiso. Ibagak ati agpaiso. 50-50 ko na. Darik na ka babae. Adamot rik na ka lalaki. Anya. Ang malablabanak kit day. Paruming bawlat tamo ti panagayat ko kan kang asawak. No, saan ka nabartag? Ngam no nabartag kan, di na kun pagan ano, Aldo. Iso nga iwasa mo ti ara ka. Tadadaulan na ti relasyon tang agasawa. Sige. Wait. Promise. Sana na maulit. Promise. Insan, hintay di sintraw tada gilibre iti siya. Ay, sana ninsan. Ija akong ti arak. Nagkariyak namin kani bakit ko adya ako naginom. Apay ender di saya kan? Ay, saan? Diyak lang amin kaya at nga agapa kami kani bakit ko. Mapantaki din? Sakti makamu ko ni bakit mau? Ipakada na karot kan ko ara insan. Sana yung taki din. Sigurado di na kan tumo la palubusan magpakada ta. Yung taki din ha? Hello, Sis Marie. Ipag, pasensya na. Ta pinili daman insan ko nagsyatay. Di mo't imbagak adi mon isungsong ti asawak nga agbartak, Berto. Kwa sana sakti nang isungsong. Da kami atin sungsong da. Ala, ingkag sukatan, Aldo. Tamaturukan. Okay, Sis Marie. Ala, Berto. Mabalin mo ti agawid. Kwa, mabalinti makiturog man hindi ti balayo Ipag. Mabuti nga mga agawid ay. Oray dito isalasin at ipagturugat. Ha? Sige lata. Berto! Apay nagdaka dito ka, mami? Shh! Tagtagaray. Tama nga numaring ninsan. Mabuti nga ngamin iji salas. Iso nga makikay damang kang kaipag. Awanan kay tibain! Pumano ka ko na!
Kasta unay abuteng ko iti dayda gundaway manang biyanang. Nagriyawak iso nagbuteng tibayaw ko. Imbaga kiti asawak ti naramid ni Berto. Bareng liklikan nan ti makikuyog iti kasinsin na. Kat kaasin na dinangagnak mo ti asawak. Manipod mo ti din saada na nagpakpakita ti kasinsin ti asawak kada kami kat pimanawan iti lugar me. Nalabait, nagbuteng gapo iti inaramid na. Katita saanan nga gininom iti arak ti asawak, katadamot tendua nga anak me. Kat naragsak kami asa nga pamilya. Alakastaan to'y pagayam mo, Mare. Pagayam Mare, apresyaran ka. Ngamen, oray kas jay ti kinatao ti asawam, inawat mulat ta, kat inayat mo iti husto. Sa bagay talaga kastan ni ayat. No napatag ti may sa tao kan ka ayatam amin nga adakan kwa na. Saan la ti kinasayaat na. No di pa'y kat aminan agalad, wano ti kinatao na. Hala sapay kumatag na nayo ng ti kinaragsakyo sa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Mare. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina kada kayo. Amen.